õhtust , head vaatajad ! Algavad Tallinna uudised teisipäeval , 22. juunil . täna anti üle Kirjanike Liidu romaanivõistluse Tallinna eripreemia . Stroomi rannapark täitus laada meeleoluga . esmalt heidame aga pilgu Vanasadama ja Kopli trammiteede ühendamisele . Kalamaja suurimad arendajad pakuvad linnale eskiisprojekti , millega soovitakse ühendada trammiteega kogu Kalamaja mereäärne piirkond ja südalinn . projekti järgi soovitakse ühendada Vanasadama ja Kopli trammiteed . see tekitaks trammi ringtee , mis seob Kalaranna elamukvartalid ja kultuuriasutused ülejäänud Kalamaja ja ka südalinnaga . me analüüsisime läbi , et siiski need lahendused on võimalikud . natuke tuleb tänavaruumi ümber jagada , haljastust ümber paigutada , tee muldkeha trammitee jaoks laiendada , mõnedes kitsastes kohtades siis leida veel täiendavaid erilahendusi , kus lühikestes lõikudes autod sõidaksid trammiga nagu ühisel sõidurajal . ringtrammitee aitaks Kalaranna uutel elanikel ja töötajatel , keda aastatega aina juurde tekib , mugavamalt südalinna jõuda . hetkel lahendab liiklust küll buss , kuid kitsastel Kalamaja teedel seisab see tipptundidel ummikus koos autodega . et see ringtrammi idee , mille me nüüd siia juurde oleme toonud , on just see tegelikult , et me oleme vaadanud ja teinud siis oma mereäärsete elanike hulgas küsitlusi , et kuidas see liikumine toimub , kuhu liigutakse , kes kuhu liigub .